Weh, Pak, awak dek ado corona kini ado pendataan saketek yo. Kalua lu, Bang, ah. Umua bara? Ah, 12. Umua 12. Tingga di ma tingga? Pasa. Pasa. Anak ka bara? Anam lah. Anak kaanam. Dari bara saudara? 20 lah. Oke. Urang tuo bara buah? Bara urang? Bara pasang? Ah, tigo pasang. Tigo pasang. Nah, lah bates corona sabalun ko? Alun ni dah. Alun lai. Oh, bisuak ko tes corona yo, buliah tahu wak positif apo indaknyo. Adi lah. Badan ado sakik-sakik dak? Ndak lah. Ndak ado bantuak no gejala-gejala corona tu? Hah? Ndak ado bantuak-bantuak corona tu dah? Ai, dah lamo. Bara? Ndak di WC tu? Kalua cirik dah, yo lah. Dari sawah cirik? Kalua. Apo ida pulang? Cirik dan sawah urang mandata corona ko. Urang corona ko. Jadi, harus hati-hati dalam WC ko. Bukan corona, WC tu banyak yang bukan. Cirik dan sawah tu, pandataan sabanta. Ma urang ko. Ah. Suak, suak lah. Gayuang, gayuang. Ko gayuang ah. Manjur umpan ko. Makan lah awak ciek ah. A few moments later. Anga paja dalam tu. Ampun, langik kasa. Yo. Ah. Lah. 8.000. Lah kanciang 5.000. Sewa gayuang 3.000. Bayia gayuang tu. Wah, dak tahu nampak tu baco tu. Acak bana. Iko namonyo strategi, strategi par-WC-an. Iyo, 8.000. Mangali emang dia. Iyolah. Ah. Nak pandai baco-baco tu. Kalau den buek nah, 3.000 sewa gayuang, takadang ko tulisan nah. Rujak tu nan kayie ko tu. Jadi, awak dek corona, eh. Kalau ka WC ko harus pakai masker. Awak tu masker, Bang, boleh? Yo, pokoknyo dak paralu masker bana, pokoknyo muko ko tatutuik sado no. Udah, yo, aman dek corona. Usaha lu, Bang. Tadi ya lu. Jaleh musim corona ko dak ado pakai masker tu. Oi, sia maliang? Orang tadi, Bang. Orang tadi, nampak sudah pakai masker tadi. Masuk, masuk lah. Tadi lah. Sakik wajah, kayak ninja no. A few moments later. Oi, mantang-mantang pakai ninja no. Ado dibayia tu. Udah ninja mano lari dah. Eh, alah sakik ninja, ninja. Op, kama dia? Ka kayie dah. Harga, sesuai harga. Aman sudah. Nah, sudah. Sudah. Ande, sanang yo lai. Ah, ngantuak ni. Lah satangah jam aja dalam manga ko. Rugi bandar ko. Penghasilan katiak no, lamo lo, urang lah banyak antri di. 2000 years later. Alun jo kalua lai. Encek ka dalam lu. Astagfirullah. Woi, woi. Ah, ada. Rugi den di anggo lah banyak urang antri ya. Lalok aja ko. Udah manggaduah sudah mimpi tadi ya. Abe, abe. Oi, urang lah banyak antri mati den di anggo. Parah rugi den ko. Bang aja sakik lalok ko. Eh, bang nak ke rumah ni ko. Lalok ko, cek no rumah no belum. Eh, bang. Mandi dah, mandi. Mandi? Yo. Mandi ko ah, ado haragonyo sasuai harga. Di ma mandi WC ko ah? Tampek. Mandi ko ah, tampek rancak, aia janiah, tampek barasiah. 10.000 yo. Kok iyo, Dek? Yo. Ni awak dah main mandi limo hari. Baiklah, tahu tempat yang oke, tunjukan. Tempat mandi, Pak, barasiah, aia janiah. Pincuran ado, apo yang kurang lai? Lah, Pak, tingga yo. Oh iyo, tampek tu. Oh, yang mandi tu ah, lumayan, 10.000. Dah, tacirik yo lah dah. Pandai baco nak? Oh, 7577 yo. Iyo, 75.500. Iyo. Pek bali ayam sikua tu. Iyolah. Sudah, bayia. Ah, bayia banyak bana, tujuah satangah. Ah, den cak nabuang ka bali kareta api dah. Ka den tu cak lari ya. Kok do jalan lah. Ah, kami pas den tu ah. Lamo lah paja dalam tu, mangan. Tacirik tu. Ai, kalau anu batu. Tu bata. Cek lah. Woi, kama kabur. Ndak ado siram tu doh. Kabur lo nak baruak. Kau iyo dak? Eh, oi. Oi, Pitih. Pitih. Sudah. A few moments later. Dah, awak kayie dah, sok dia. Awak anu dia. Yo, dah kayie. Bialah kok, barangkali nan kayie pokoknyo pitih lai lah tu. Ah, makan. Sudah. Aman. Aman. Ah. Jaga. A few inches later. Oi, awak ang liek WC. Oi, oi, oi. Oi, pitih, pitih. Pitih, oi, pitih lo. Ayo, ah. Eh, ah, makan paja tu. Cubo dak masak. Mulai ibu anu surang mano. Tigo kali baliak-baliak. Lah, dia kan di sini, eh. Ayolah. Ah, ado nak makan. Kan dia. Aduh, urang kayie kalau tu. Aduh, sakik paruik den. Kayie. One eternity later. Nak tu panjago ni. Tak ado jago ni. Bang, bang, 10.000, bang. Ayo, ayo, bang. Bang. Si, bang. Oi, ado panjago WC, bang. Dia pitih baja. Kama. Eh, rugi den nak. Ado nan jago WC manga den agiah pitih baja tu. Kantak. Ma, palanggan ko. Dah, bisa nyasah dah. Nyasah. Awak yo nak do muka tempat nyasah dah. Nyasah dah. Baa kok dak bisa? Iko ah ko. Kok kain lah banyak bana dah. Lah maliek, dek, maliek. Dek, wak. Tu cek, dek. Ma. Apo? Ko ah banyak nak kain ang ko. Awak nyasah yo ndak bisa dah. Baa kok ndak bisa? Yo, nak do di siko do. Tapi kalau 100.000 dah bayia, yo bisa. Tanang lah, buka bayia. Eh, nyasah, nyasah lah. Capek yo. Urang banyak antri siko. Ko tampek umum ko, WC umum. Lamo-lamo nah den rugi. Capek ah. Manyasah ke siko. Lumayan lah, 100.000. Yo nak do mano. 2 hours later. Nga jan nyasah lamo nah ko. Lamo lah. Pitih awak jatuah dah ka lubang WC. Tu pangajo lah. Biak cari lah dah. Cari, capek cari deh. Yo, yo. Ma lamo nah. Tunggu siko. Mati lah angan kicuah, pitih lah jatuah. Dah. Ha. Kok ka aia dah? Sesuai tarif. Iyo dah. Ni pandai baco lah. Capek yo. Antri, antri. Urang banyak lah. Dah, dah, dah. Oh, sini lah. Sini, sini. Urang ado dalam dah. Eh, bialah baduo ke, sasak bana. Bialah baduo. Lah, ado. Yo, lah. Jan ganjia-ganjia lah, baduo nah. Eh, nah, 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 nah. Ah. Oi, manga kau? Manga dah? Eh, sini dah, sini dah. Manga kau surang dah? Dah. Tadi tu. Yo, lamo. Gadang lah. Apo yang gadang dah? Baju dah. Yo, baju, baju ayah lah. Bang, badan lah ketek dia. Eh, aman baja baduo dalam tu. Mangai-mangai ajo tu. Eh, tu dah. Eh. Manga tadi tu? Ah, kayu. Ni aman? Aman, Bang. Tarif, tarif. Baduo, Bang. Baduo ni. Eh, serasi ya? Yo. Sini, sini. Ah.